Mae microbioleg yn canolbwyntio ar astudio microorganismau tra mae imwnoleg yn edrych ar sut mae'r system imiwnedd yn amddiffyn y corff yn erbyn heintiau a chlefydau. Gyda'i gilydd, maen nhw'n hanfodol mwyn deall rai o heriau iechyd ac ymgylcheddol mwyaf dyfryn ein hoes o sut i fynd i'r afael anw. Bydd astudio microbioleg ac imiwnoleg yn Abertawe rhoi cyfle i chi archwilio pob math o fywyd microscopig. Byddwch yn dilyn raglen gyflawn sydd wedi gwreiddiau mewn ymchwil wyddonol mwyn datblygu gwybodaeth ddamcaniaethol drwy'r gymwysiadau yn y byd go iawn. Cewch eich addysgu mewn clyfleusteiriau o radd flaenaf gan academyddion sy'n cael eu cydnabod yn byd-eang ac efaith ei gwaith ymchwil yma yn un o'r ysgolion meddygaeth mwyaf blaenllawr Deyrnas Unedig. Rydym yn deall nad yw un raglen unfyrdd yn addas i bawb. Felly, mae gennym gyfleoedd i chi deilwra eich astudiaethau tuag at eu diddordebau ac dyheidi ar gyfer gyrfa yn y dyfodol. Yn ogystal â gradd israddedig 3 blynedd, gallech ddewis ymuno ni am flwyddyn sylfaen mwyn datblygu'r wybodaeth a'r sgiliau y bydd ei hangen arnoch i lwyddio. Yn Abertawe, rydym yn helpu i ddatblygu'r genhedlaeth nesaf o wyddonwyr ymchwil sy'n ymroddedig i drechu clefydau heintus a gwella iechyd y cyhoedd.